Symudais i fan hyn eto ac yn y fideo yma dwi'n meddwl yn gosod chi sut I dewis cynllun sef y layout ar gyfer yr gwefan. Nawr, I wneud hyn, mae angen chi mynd lan i'r top fan hyn a dewis Insert. So dwi'n mynd I minimise hwnna a dewis Insert. Nawr, ar yr Insert, chi'n gallu gweld, dwi'n gallu rhoi boxes ar gyfer testyn, lluniau, fi'n gallu rhoi cod neu rhywbeth mewn o drive. Ond dwi eisiau ddangos I chi rhain fan hyn. So, dwi'n gallu dewis rhyw fath o layout ar gyfer tudalen. So, fi'n mynd I ddewis nawr y layout hyn gyntaf. Ac chi'n gallu gweld, dwi'n gallu rhoi llun mewn fyna, a dwi'n gallu rhoi ysgrifen mewn fan hyn. So, just ar gyfer yr enghraifft hyn, dwi'n mynd I teipio mewn Forward Focus. A wedyn, lawr fan hyn, gallai ysgrifennu tamau bach am y Forward Focus. Nawr, dwi ddim yn mynd I wneud e nawr, ond dwi jyst yn rhoi bach o cynnwys mewn fanna. Nawr, fan hyn, mae'n galluogi fi rhoi llun mewn, a fyddai'n dangos hwnna I chi yn y fideo nesaf. Ond I chi'n gallu gweld gyda ysgrifen, fi'n gallu gwneud rhai pethau yn trwm, neu dwi'n gallu rhoi e yn eitaleg, neu dwi'n gallu gwneud e fel pwyntiau bwled hefyd. Ac dwi'n gallu rhoi rhywbeth mewn fel cysylltiad link os o'n I esau trwy gwasgu hwnna, a wedyn rhoi cysylltiad ar gyfer y gair yna. So, un peth dwi eisiau dangos I chi hefyd, chi'n gweld yr layout yma, dwi'n gallu mynd I fan hyn, a dwi'n gallu lliwio fe mewn os o'n I eisiau. So, gallwn ni lliwio fe mewn yn lliw, gallwn ni mynd a dewis Select Image I roi llun yn y cefndir hefyd, gallwn ni gwasgu Emphasize, neu gallwn ni Regular, fel mae fe nawr, dwi'n dewis lliw ar gyfer hwn. Nawr, os o'n I eisiau gallwn ni wneud copi o hwn, so mae copi gyda fi, ac os dwi ddim yn sefyll ar y copi, dwi'n gallu hefyd delay e. Nawr, os chi'n gweld fan hyn, dim angen chi aros ar y cynllun yna, gallwch chi defnyddio cynllun arall os chi eisiau draw fan hyn, a wedyn chi'n gallu gweld nawr mae 3 llun dwi'n gallu rhoi mewn, 3 darn o wybodaeth ac yn y blaen. So fan hyn, Ford Fiesta. A wedyn fan hyn dwi'n gallu ysgrifennu tamau bach am y Ford Fiesta os o'n I eisiau. Nawr dwi'n gallu newid sut mae hwn yn edrych fan hyn, so dwi'n gallu cael e wedi canoli neu dwi'n gallu cael e wedi unioni i'r chwith neu i'r dde, ac wedyn dwi'n gallu gwneud e'n llawn hefyd os o'n I eisiau. So, dyna ni sut I gosod allan y tudalen, ac os ych chi sy'n mynd lawr wedyn, I chi'n gallu dewis bethau wahanol I rhoi mewn. A cofiwch chi'n gallu lliwio pob un o'n nhw mewn os o'ch chi eisiau. Okay? Achos chi'n gallu gweld wedyn, mae hwnna'n edrych fel gwaelod y tudalen yn barod. Nawr, yn y fideo nesaf, dwi'n mynd I ddangos I chi sut I rhoi lluniau mewn i'r wefan, a falle byddai'n dangos I chi sut I rhoi fideos mewn hefyd. Hawdd iawn, mae'r tudalen hyn yn dechrau adeiladu yn gyflym. Cofiwch hoffi nawr, a wedyn cofiwch gwylio y fideo nesaf.